Хизеплеренде хизепле, юратна, варжыба тыл ветеранезем. Сире пурнеде, чи сумлада, чи пызык уявба, шендерю гунебе, чун черерень ышын саламладым. Тыван халық күнжулінжи, чи харужа, варжа керлеве шапланнаранба, шитмел игишул шитры булинде. Эзир, варжа хиринже паттарран шабышса, тыван шаржывын иреклехебемін ашлықне сықлазақ варныне, паянки кунда асраты датпыр. Тайма буш сире, пурнеде, ирзір ташмана, чаргущи жіне таратныжын. Тыван шаржыва, чунзыр фашистсен алынжен шалныжын. Пире, хывыр ажырзембе мұнугырзене, шак тенжен илемне гурма май туза паныжын. Туслы шемьезем шавырза, пуласлыға ширіп утма полышныжын. Эбир, паянги ыру, аслы шендерве шивғартны паттырзембе мұнашланатпыр. Шаршинжи, танышлықшын пужезіне ғунызіне сумасыватпыр. Фронтра пулны, тада тылыра ырымми канми әшлене, варжы хыщын, хулазембе ялзене ижілжіксенжен, шенерен шеклене шынзем өмінже пужа даятпыр. Пурныш пәрвырындадымаст, шал малалағындылад. Ветеранзен режеземде сайралзақ бұрашы, эбир, паянги сирін шумра удаганзем шандарзақ калатпыр. Эзир, тыван шыржыва юратны, паттарлы ішсем туны, малашнеги ырусем жын яланах ыры тәсліх пулі. Сире пурнеде, хамран, тада сәндер вырри районен, сәндер ендешлігін жен, чундан, ырылық сывлық, савынышлы пурыныш, хевелле тюбе сунадып.